Maka Allah menyetujui karena untuk menghormati doa ulama tersebut. Dan namun itu diberlakukan siksa hanya di dunia. Seperti kemarin ke Al-Quran diceritakan digantung sepuna nongeng kahanap. Ada kasus harut marut. Nah, dirinya teh di harut marut tersebut jin apa kan? Bahwa harut marut tersebut teh membawa berbagai ilmu pengetahuan. Ya, membawa berbagai ilmu pengetahuan. Jadi Adam diberi ilmu berbentuk nama-nama, tapi harut marut berbagai ilmu berhubungan dengan sebab akibat. Ya, kan aya we nasulat Al-Baqarah tentang harut marut. Ya, sumber ilmu. Nah, aya we kasus perjalanan pikir apa yang zaman Nabi Sulaiman segala macam. Beri maksudnya itulah caranya Allah menurunkan ilmu karunia. Jadi ilmu itu kabeh. Jadi harut marut itu pengetahuan anak sakabeh ilmu alus, ilmu goreng mencepuran mah aya ilmu bodas ilmu hidup. Pokoknya semua yang bersifat sebab akibat. Cerita ini detil yang benar nama wallahu a'lam. Dan cerita itu sumbernya Israiliyah. Jadi orang-orang Israel menceritakan kasus ini. Ya. Kan ayat berkaitan di dirinya. Kurang baca ayat. Wattaba'u mataku sayakinu ala mulki Sulaiman. Ya, kasus Nabi Sulaiman ya. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'alimunan nasa sihra. Wa ma unzila alal malakai. Jeung perkara yang pernah diturunkeun ka dua malaikat di Babil, di negeri Babil. Harut marut, harut wa marut. Wa ma yu'alimani min ahadin. Harut marut tidak pernah mengajarkan salah sakurang wae di antara jin ataupun jelema tentang ilmunya. Hatta yakula sehingga atau sebut kecuali sebelumnya mengajarkan. Malaikat tersebut ngomong kieu innama nahnu fitnatun falatan. Pastikeun ye maneh kuluna kuring mah cicing di dieu teh merupakan fitnah. Fitnah tersebut dua mana? Kahiji saya sedang dalam siksa, itu kan artinya fitnah. Kaduana saya di sini teh jadi ujian kemana istilahnya membawa sesuatu jadi ujian. Fitnah. Fala takfur umat maneh ulah sampai kufur mun diajar ka urang harus jadi maneh ulah tadikeun ka kufur. Kan malaikatnya mun kufur si konal tapi manehna punya ilmu. Dan ilmu itu sangat disiplin untuk seseorang pemilik ilmu. Tidak boleh asa balik nasibah tablik. Kan sifat Rasul teh obat. Ya sidik kemana kata orang? Ya, sabalik tablik. Katman menyembunyikan. Ya. Ketika kuring ditanya, tidak boleh menyembunyikan. Dosa nyebutkan ilmu kan gitu. Malaikatnya, mata nanya. Setiap ngajarkan ilmu, awas. Mun sanggup terkukur boleh. Gaulnya. Nah. Pertama yang belajar ya si iblis itu lah. Oke lah mungkin balik ke karena Pak iblis itu di sini.
Kan pertamanya kan nyamuk. Sedangkan si iblis boga ilmu tapi pengalaman. Mulai main hati cicing dunia naik ke langit kaji kedua kali sampai cicing di surga sampai cicing neraka. Mana hanya mendengar-dengar kan penyusup, mana hanya mendengar-dengar nampak kio malaikat kio kalian. Jadi boga ilmu. Jadi sifatnya mencuri. Mana orang mana satu lagi orang berarti. Oh betul. Kan mencuri dengan orang itu. Nah, RT kelakuan si jin si jin. Geus boga ilmu, tapi tidak semumpuni malaikat. Moal kaudag mumpunanya Adam yang pengetahuan. Nah, dek jin erek jelema ketika mendatangi Harut Marut tersebut, Harut Marut sok ngelingan hendak. Di antaranya ada jenis ilmu nu kurang disebut negatif. Ya, cek kurang disebut ilmu hitam. Tinggal banyak kan nah Quran mah digambarkeun kieu. Faya ta'allamuna minhuma, maka orang-orang jin-jin tersebut mempelajari ilmu ti dua malaikat. Di antaranya ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Di antara salah satu ilmu bagaimana caranya memecah belah antara suami dan istri. Yang habis mah baina akhawa ini antara dua ikatan dulu bisa jadi pecah. Itu salah satu contoh. Jadi ada ilmu-ilmu cara kumaha supaya pasangan suami istri harmonis jadi pecah jadi hancur. Gitunya. Jadi ayah ilmu itu memang ada. Kurang sok sebut ilmu sihir. Tapi itu sumber tetap di Allah kan. Ya kade semua ilmu di Allah. Dengan kudu paham jalurnya kan. Jalur melalui Adam, jalur melalui malaikat kasus seperti itu. Turun malaikat. Kusabab tahu malaikat yang matak sekelilingan kade ulang biasa. Di antaranya ulama behdieu lah ya, ulama behdieu. Jadi takkan termasuk ilmu kimia. Aya ilmu sainiyah. Kayak aya disebutnya torikotnya, ya torikot. Ada yang torikot. Katanya torikot yang Jerman soal. Iya mah torikot aya torikotul zafi. Aya torikosul kosam aya salapan mun tara pake kaharutan mudah-mudahan. Di antarana eta. Jadi semua ilmu sumberna ti Allah. Lamun aya nyebutkeun ilmu datang dari setan, sabenerna itu salah. Ieu mah ilmu setan, kabeh ilmu Allah. Kurang sok ya kan? Coba jalur mana ilmu yang diridhoi ku Allah jeung ilmu anu teu diridhoi ku Allah. Maksudna bukan ilmunya tapi prakteknya. Jadi dia sok salah paham. Ya, kumaha cara ngamalin? Silakan belajar. Terdosa harus ilmu itu. Tapi lo teu meunang ulah praktek lagi. Bisa kan pikirnya? Nah, itu. Deknya ilmu apa saja terserah belajar. Ya, termasuk ilmu sikil. Ulah sampai praktek. Jadi ngarah paham gitu. Sebab mungkin di akhirat orang mual pernah ditanya tentang ilmu. Mari kita keterangan bahwa orang bakal ditanya ilmu. Simpel masa tema. Tapi akan ditanya ku Allah amal orang. Jelas. Dihisab ditanya di pertanggungjawab itu amal bukan ilmu. Jadi ilmu mah tidak terbatas. Silakan saja belajar. Dengan ulama-ulama teh kusabab sangat khawatir gitu. Lamun kok kajelema awam diberi ilmu ieu. Ya, kan bukti. Nyilakakeun kan. Jadi
harus seiring jeung hidayah taufik, harus jeung ilmu pengetahuan lain. Karena orang-orang tersebut ya kuring ge nyaho tentang juri-juri kan ulama nu ngajarkeun. Di antara Imam Ghazali ngajarkeun. Imam Ghazali ngajarkeun. Inilah 9 dari emosi kita. Imam Ghazali berarti dia paham. Imam Ali Al-Buni, Imam Ad-Dairawi nerangkeun. Tapi yang ulah teh dipraktekkeun. Tapi ketika batur berbuat itu sebetulnya musuh urang lah. Jelema nya jelema teu menang hidayah tapi kan cenderung berbuat eta. Urang moal hatiku oh ieu kieu. Jadi urang mah bisa disebutkeun mun ulah jadi penjahat kalau jadi polisi nah. Kan polisi penjahat sama ya mun. Ya. Penjahat ilmu maling, polisi ilmu maling. Maka polisi bisa neangan bangsa kan ya. Siapa mau polisi tadi ajar eta bingung kan? Nah gitu lah. Jadi ilmu itu di Allah kabeh. Poin pertama, ulah boga pemikiran, boga patekadan, aya ilmu teh setan. Mun jalur versi beda. Aya ilmu langsung ada ilmu mulai malaikat dan ilmu yang diserap ku si jin kan jin makan dirorek gitu lah ngintip-ngintip lain belajar ya. Kemudian disaring dikhususkan ilmu yang khusus tertuju karena Allah baik melalui Rasul. Jadi ilmu itu datang Rasul iya Hollywood pacampur deui jeung segala macam pan aya eta teh aya ilmu pengetahuan eta macam-macam ya. Datang dari Rasul diperbaiki deui kacau deui gara-gara pengaruh ilmu. Gara-gara pengaruh ilmu kan jelema berilmu masa berpengaruh kan ngajarkeun ieu asa bener ngajarkeun katipu kabeh kacau deui. Turun deui Rasul bener sampai terakhir Rasul terakhir. Sekarang tak yuk perjalanan hidup kurang begitu. Ya, menyebutkan kenapa ada ilmu sihir lah Allah. Memang wajar, cuma itu resmi seperti mutus Jibril begini kan. Bahwa ada pengetahuan dasar bersifat materi. Misalkan kira, mun Adam diberi ilmu ini jenis kimia dalam bentuk ini, kan ini tak harut-marut bagaimana mengolahnya. Akan bahan ini akan menghasilkan begini berakibat begini. Tak ada rencana sampai ke sana, tapi materi semua ada. Bisa nggak paham? Ya, sakitnya bisa penyangkring lah. Kiri lu. Jadi sumber ilmu keulang di antaranya sebelum nanya itu melalui adaan. Resmi Allah langsung alama ada mengasah. Kaduana ilmu tersebut memang dipelajari Azazil si iblis teh. Cuma ngintip-ngintip. Memang tapi kajang sampai sebelum Nabi dibahas sampai Nabi Rasul Muhammad diutus masih berlaku. Ngintip-ngintip na ilmu kayak nasuratin aya dimuat ya. Ya sifatnya umum pernah kasusnya seperti itu. Kenapa ada Harut dan Marut? Jadi Harut dan Marut memang membawa ilmu. Cuma bentuknya seperti itu. Ya. Nabi Adam pun turun ke alam dunia membawa ilmu. Kasusnya seperti itu. Untuk pernah Allah dan jika turun ke dunia sebarkan ilmu. Begitu kan? Yes. Jadi turunnya ke dunia itu karena ada sebuah kasus. Bisa kebahan? Ya. Sakit itu ilmunya materina. Semangat. Kita tuh mau mungkin udah gitu lah namanya. Ada naras mengenai masalah istrinya. Nabi Adam turun ke bumi masalah Siti Hawa. Nah, sampai
dilaknat lantaran kasus Siti Jumroh kan gitu. Nah, aku wae intinya. Tapi pasti Gusti Allah ngadamel segi positifna ka adik-adik umat Nabi Muhammad. Akhirnya istimewa istri lah gitu kan. Ketika kurang tambahan ya. Dina surat An-Nur sabaraha azaniatu wazani, perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina. Ente nyebutkeun laki kena tapi awalnya perempuan yang berzina, laki-laki yang berzina. Fajlidu humaneh kuli betul. Betul. Kula wahidin setiap dua nana masing-masing mi'atu jalah 100 cambuk. Tak ieu teh ngandung arti bahwa yang menggoda itu pasti awalnya. Pemilihan adanya. Jadi yang menggoda ampura ya, kalau mungkin itu Quran ya. Yang menggoda untuk berbuat zina pasti awalnya. Ya, resim beri kalian cek ulang. Salah satunya penyebabnya teh awe mah hiji takut kehilangan kabogo. Paling takut apalagi lamun banyak saingan. Jadi prinsip nggak bisa tawarkan heula ke mangke. Itu pasti. Ya, minimal wanita itu ya simpulnya kan dina Quran. Saha nu ngagodana Yusuf? Kan apa ya? Ditemong-temong lah, berpose begini. Kita mau memang itu nah, secara umum laki-laki takut. Secara umum laki teh sieun. Pokoknya mas harus sieun kuring yakin jeung memang nya naon sebenarnya namun mencoba tanya-tanya supaya nanyakeun ka sakabeh lalaki khususna anu baru nah balagir baru rata-rata sieun tapi awalnya kan lebih mempermudah seolah anak-anak geus ka itu mah nyasar wae dan omna kitu lah dan kuring kan nanya oke ka awewe salah sahijina sieun lamun kabobona digaet orang lain gitu lah maka awe ridho nawarkeun hareup maklum kewelah ngan lamun kenapa ada istimewanya eta kan negatif aja. Sakali deui Allah teu nyieun pabrik jelema di langit. Teu nyieun pabrik jelema. Jadi urang seolah-olah pabrik pembuat jelema, panitaan. Panitaan. Setiap melahirkan sekian persen dosa habis. Itu salah satunya. Seolah-olah makhluk qatul muwakkal disebut nanti makhluk yang menjadi wakil Allah. Hebat kan? Itu jelema muruk di langit tapi melalui ibu. Terus dijadikan namun ayat ibu siapa saja gara-gara melahirkan maut dijamin surga. Tapi orang kan ada hubungannya. Katanya kemudian diringankan cukup fardu, yang lainnya bakti suami sudah.
Teu berat. Walaupun tara duha, tara tahajud terus, baru saja kau. Walaupun tara puasa Senin Kamis segala macam, baru kau. Perhatikan bakti salaki. Sabab bakti salaki teh tugas justru orang teh sebagai makhluk yang memegang wakil, pengganti generasi. Nabikeun kasih teh nyaurkeun mun awe nyaho setiap kali ngenyot orok tina susu itu 1 kali sama dengan 1 kali subhanallah kali 10. Sarua gak nyaran. Tapi kena ke ayah nanya kamu ada dan orang kumaha cara kono nyot salakina. Kalau siswa itu merasa puas, maka pintu surga dibuka. Jadi awe itu makhluk yang sangat istimewa dalam segi membangun amanat dari Allah tentang pengisi dunia ini. Ditambah seandainya si anak itu soleh yang akan didahulukan mendapat syafaat ilmu. Ya, karena akan pura-pura soleh, mau ujung-ujung belaan bapak pasti melat ilmu. Ya, tak sakitnya. Istri anu nolak tak sarogena gitu. Kamu dari dulu anu anak jalan kafe rahasia. Nono. Bangunan kita iraha gitu di lanap. Laknat ini mah lain laknat seperti laknat Allah ka iblisnya, ada bisa salah paham. Ya. Kan ari lanat Allah ka iblis mah itu otomatis nu ngaran hidayah taufik nyaah jeung segala macam tuh. Nu ayeuna teh hiji teh dendam euy segala macam. Moal aya alusna urang. Tumbuh dina hate iblis. Eta mah dua hartina yen laknat dinya teh Allah sangat tidak setuju. Mun urang mah nyesel bisa gawe. Kenapa itu geus tugasna kok ditolak? Jadi hati nama menolak perintah Allah. Jadi Allah ngamak disebut nanti la anu bi ma'na ghadbin. Allah teh ngamak. Lain banget seperti iblis. Ya. Kedua, bentukna lamun pamintaan salaki ya sampai kapan berlaku lanat tersebut sampai salaki ridho deui ya. Jadi lamun sapanjang salaki can ridho mah terus pernah ya. Tapi aya sanksi deui kan. Ayat itu laki tidak semudah itu ya. Kan
Rasul geus membatasi paling lama 3 hari ke lelaki, lamun kurang tidak setuju ngamuk atau ridho teh paling lama 3 hari. Nah, paling lama kan ya. Nah, gitu. Tapi lamun laknatan dalam bentuk awek keluar dari rumah, kan dari cara laknatan tadi tanpa izin suami, karena tanpa izin jadi ngabohongannya. Di dia teh kudu jelas. Lamun keluar di rumah masuk kategori rutinitas. Nugas biasa subuh ke pasar kan. Itu geus biasa. Geus urang boga jadwal malam anu poe anu jam sekian akhir ngaji. Nah, rutin lah, rutin. Anu geus aya jadwal rutin. Eta mah teu kudu angker, hanteun ada izin teh. Ya, eta mah kembali karena suami eta. Ya geus rutin kan kesulitan. Eta mah kembali karena suami. Nah, salaki punya kewenangan untuk nyarek tong ayo mah. Poe ieu mah tong ngaji lah, kudu ngabuku. Ya, lama jadi naon, urang sono poe anu. Oh, lamun. Jadi lamun rutin teh kudu. Tapi lamun anu insiden sekali-kali di luar dugaan, sekali-kali anu tidak terjadwal harus minta izin. Lamun teu minta izin, Allah tidak setuju. Disebut laknat lain laknat seperti ka iblis. Hatta yarji, kayaknya tapi kan kembali dari berlakunya laknatan. Atas gitu. Oh. Makanya misalkan si suami eta teh tanggung jawab dengan apahan terus orang nolak. Ya, sekarang lah bertanggung jawab lagi kalangan apahan karena segala gitu. Jadi diadakan nolak gitu. Jadi tak ada bayar. Dosa bedanya konflik Lamun hadis kieu hakul mar'ah antakula. Hak perempuan, hak istri hanya bisa berkata, aksini wa'at ini wa askini wa illa fatolikni. Balayaan abdi, biayai abdi. Anu sifatnya dimakan, termasuk obat-obatan, termasuk kesehatan segala macam. Bere tempat abdi gimana? Tapi dirinya teh tempatkeun abdi di imah, ulah tebikeun ka. Ya boleh di luar lah gitu atau bahkan kemah pun tidak termasuk. Jadi ada ulama nyebutkeun, tunggu ka imam hanya kemah we, tetap salah. Kecuali memang darurat sebelum punya modal. Kaduana bere pakaian abdi. Pakaian sandang papan pangan gitu ya. Harus dijamu. Mun anjeun teu betu, teu mampu serahkeun abdi. Ya, eta perempuan ya. Perempuan hak mata kita sandang papan pangan lamun ayeun teu mampu serahkeun ya. Ketika si laki-laki tersebut hukumna wajib, ketika dirinya sadar tak sanggup membiayai, tak sanggup tali-tali, maka wajib si laki nyerahkeun. Jelas? Dosa ketika si laki ternyerahkeun wae, semua dosa pemajikan tanggung usaha. Sambungan. Ketika si laki antang wae bawakan meunang ngadon amang kulit itu. Pemajikan yang harap usaha ka dieu dosa segala macam sapaya ternyerahkeun wayahna tanggung usaha. Dosa.
Ya. Nah, jadi si salaki teh wajib nyerahkeun ketika tidak mampu. Lamun masalah tengah layanan, simpulin itu bisa apa? Mungkin itu mah reaksi. Kenapa? Bongan hukum tak berjalan. Ya, mudah-mudahan mata berusaha lah. Ada bongan sakit ada balik. Ya, itulah mudah-mudahan berusaha. Sabab jelas yang harus ditaati teh suami yang takwa. Jelasnya itu sahabat salaki terbalik, ya. Nah, kembali ke laki masing-masing. Lamun laki tersebut iman pasti ngarenyang. Aduh, aing kumaha ya ibadah teu balik ibadah sama majikan. Serahkeun lah. Ya, ketika kasus itu terjadi, maka ada seseorang ya bertanya sana, bertanya sini, ditanya. Digoda oleh misalnya ditanya ke laki seorang bukan anjeun awak gelis gitu segala macam daek boga salaki gitu kumadewan awe dia itu bukan suami saya tapi neraka buat saya kenapa? Lah mana di sisa dunia tiba-tiba di akhirat cek eta awe berarti saya mah sudah di dunia disiksa ku salaki moal disiksa deui di akhirat. Jadi disebut kan kurang awewe usaha dagang kulit mungkin kurang dicawer batur mungkin kurang beli laki batur mungkin orang kurang kapepong jeung segala macam bisa jadi dosa ditanggung ku salaki kawe bogan teu daek nyerahkeun atawa teu diumpuanan kewajiban. Beli bisa. Itu bisa. Maka kulit masa ngomong tidak puas pulang saja. Terus misi tersatunya segalanya mah kayaan kulit dia buktinya. Yang tidak boleh apa saya balik atau ke antar ke atasnya. Jadi lagi sadayana dua kemarinnya berkaitan dengan pertanyaan Dukun Bajor. Untuk apa semua ini? Cerita di zaman agama mereka kerurang umat Muhammad SAW. Semua itu hanya pedoman. Mereka tidak punya hak dan kewajibannya mereka, tapi semua kasus yang terjadi ditujukan ke orang. Ya, jadi kan kakak Nabi pernah naros ke sahabat, ya Rasulullah. Nanya ke Rasulullah, ma ahabba ilaika min umatik, saha kira-kira umat yang paling didikat cinta, yang paling afdol imannya, yang paling afdol segala macam kualitas amalan segala macam. Cek Nabi kira-kira cek marane aman. Maka sahabat menjawab malaikat. Cek Nabi lain. Malaikat kan deket jeung Allah bari teu boga sahabat teu boga nafsu pasti teu aneh. Pasti para nabi, para rasul cek Nabi teu aneh eueuh istimewa nabi jeung rasul. Dek teu iman kumaha, dek teu takwa kumaha. Ya, diwahyuan. Dihubungi langsung ke Allah. Bahkan kan digambarkan hatena dibersihan heula. Kan Nabi Muhammad sampai dewasa dioperasi heula. Maksum dijamin tak akan maksiat. Tak ada anehnya.
Mun gitu cenah bareng para sahabat. Ya. Cek Nabi, rek teu iman kumaha, maneh mawawu jeung urang. Nyaho urang, nyaho mujizat segala macam itu mananya sia. Akhirnya sahabat bingung. Nu kumaha tuh ya Rasulullah? Ummati fi akhir zaman. Umat kami di akhir zaman. Yu'minu nabi, jelema-jelema tersebut bisa iman ka kami. Wa yuhibbuni, jeung bisa mereka cinta ka kami, bahkan merindukan kuring. Padahal mereka teu pernah lalam yarong, teu pernah panggil cinta. Fa inni uhibbuhum, tak kuring teh sangat merindukan ka umat-umat ke. Hebat kan? Kembali diri urang merindukan kan Nabi. Nabi merindukan urang di akhir zaman. Nah, jadi kembali tanya, urang merindukan. Ya, mudah-mudahan lah sih mereka berharap ya. Jadi Nabi teh di antaranya sesuatu yang diharapkan. Umat akhir zaman banyak, jadi rata-rata berkualitas. Kenapa berkualitas? Karena musuhnya beda. Jadi jelema bisa disebutkan jagoan hebat lantaran musuh. Ya, yang contoh lah mengaring tinju, nah netizen bisa jadi naon Muhammad Ali dan lantaran musuhnya kan hebat-hebat, bisa ngalahkan musuh. Nah, akhirnya musuhnya luar biasa. Contohnya kira baheula mah jabatan saeutik. Jadi bisa disebutkan susah. Peluang dosa terhadap jauh, tapi akhirnya peluang dosa. Tapi jelema bisa hebat, bisa takwa bagi pemaliut. Nah, itulah keistimewaan umat akhir zaman. Jadi ulah berkata udah akhir zaman baiklah kesana gitu. Jadi tak ini sebuah tantangan, kurang harus bisa mengalahkan. Ya, mudah-mudahan membimbing Allah Subhanahu wa taala. Saya kita bahas di bimbing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.